Tæ leh, he na wan. Leh mi mem kwah skim. Dang bit sian ha pete. Kwah skim ma, kwah du yung chong ma. U thang yung la chong. Kaman ni se dam ka kwah skim. Hawa ki wi, nga yoo ka ru leh pap ki leh. Machan ba ki, machan ba ki, machan ba ki. Kyrkhu u Blai ki in wan. I leh nga u leh bha leh. Ka spah dang lut, dang lut, dang lut, dang lut, dang lut, dang lut. Tang ki yung du miet ko bha u chna leh ym yoh pisa. Ki run wan. Ani. Kam itæ wa jia leh. Hamar hitæ hitæ wa yoh ta ka skim. Hamar hitæ hitæ wa tei tæ yung. Chi bnai ri ni da dap ki yung ka thiaw ne. Khynai mi. I leh em ka mo mi jingchon ko khon ko. Yoo ma bit leh. Dang kyrkhu ba u Blai ka. Nga tæ. Mdawa. Ste. U yoh jingkyrkhu ka nong Blai. Kam itæ jinglong ko. Mi tæ mi tu lok u yong ka leh. U tu. U da mi ki ko. U kne ko na ki bru. Kam katæ u kne u lok ki bru. Kam katæ u chon u khon da di. Kam katæ u yoh jingkyrkhu. I leh em kam yoh i nong. I bthan kynriah i kini ki tiar ki tar ko em plang na poh yung. Dem da thang ki yung yoh skim i. Yoh chna yung i. Dam, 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 tæ plan em poi, tæ plan yap em poi. I chong ka yung chet leh. Na dem yoh hi lem kyrkhu hi Blai de chong yung chet tæ. I dam. Pham plan ba yap ri. Heh, siang salia pha. Man dem em kata ka jingitoh jingmut. Chi ka rim chi ka tang, ka yung da piah da pra ko. Lada ka lok tam sneng ka u lok. Ka yung leh da jot ko, lada u lok tam sneng u ka lok. Ka yung da jot ko. Lada ya lai ryngkat ryngkat. Hi tæ pho phin ka yung yong i. Kaman se. U lai ryngkat ryngkat wa pha wa dei kam um rap. Pa chini Mercy ym jooh hoi u kwah yong ki bru. Hun ka du bynta u Blai. Ta, ta, ta. Yong mi u ta. Keiwa klam keiwa ong ai u leh, du im pen kei u leh lang. Ngan ai tæ, mi chem de u thang pe kini yung. Kwah yung thymme ya, kwah skim skit skit ai. Ya. Papa, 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 nga da yoh, nga da yoh. Nga da yoh chibun, nga da yoh 9000. Hapoh 100. Papa nong papa, ong phi ya nga khlek kot ha. Kamtæ. To i mat mi tæ pait ya. Chem. Ani. Iwa skhiat hi. Pait. Pait, pait pha Mercy, pait yoh ka 9000 hapoh 100. Ani sta song ka khon inde. Ta. Diang mat hi ni. Pait dai. Ni 9000 ni 100 hapoh. Ni dang kam kat ni le, sta song ka i. Kaman ini? 9000 hapoh 100. 2.18 plus 2, 16. Kaman itæ 16? Wrong. Kani wrong. Kaman ye pha yoh 9000 hapoh 100? Ileh. Ileh. Ka leh na ileh yoh pa kamni. Hawa da ko wrong. Chumat pait chuk sawa. Oh, kani ka point number 2 mo, ka tel tel yang ka number 3. Kani wan ka number 4 mo. Ar sien 10, katwan. Thok pai ni 10. Kani la wrong. Ar sien 10, 20. Kaman yoh pa 9000? Sa kani le. San sien san zero. Pait ani kani ka sai chwa. San sien san zero. San sien san. 25. Khlek lun ya u pa ma pha. Yoh pa 9000 ko thik noi kai ko thla. 11 sien 11 900 thok ko. Tang kawi leh ymtoh, kani neiliang leh ymtoh tang kawi. Kani neiliang leh ymtoh tang kawi. Tæ yoh ko 900. Hapoh 100. Chem pait mi de mi, yoo mi. Yaroh ha wang mi kan ka khon mi. To, kammon tæ. Ileh. Kamni sneiñ ya pha. Ong khon, la skur miat, em salon miat. Ham tu thok, ham tu skor. Pia ne ka sngi. Tang kam yong pha rta, kynai ne. Da start pha nga thok skor. Khynnah smat de nga. At zero pha nong. Nto ino hikai ni u thok. Pha u thok. At zero pha nong. Ar 10. 10 thok pha. Leh leh pha kamni. Mem. Mem at zero leh. Mem at zero leh. Sympa mi ne wan at zero. Mem ne de leh school. Tang wan zero mem. Sympa mi ne wan zero leh. Kammon! Nalor u at pho, nalor u thok pho. Ong i pha ham tu thok, u thok phi pho. Da sa pho. Da ni pho dot tu, ka ni thok pho nga. Di di Mercy. Chim du ding u da ka. Le thok ko nga. Le kwah pho chim du ding. Khra wa du pa pa di hok. At zero pha nong. Yoh pha 90. Hawa ymtoh ko tang kawi leh. Nando ada. Da phi ka pana pynjot, da phi ka pana maya ki. Jingskhiat, hawa da maya phi ka. Tabang di, yow suk wan phi chi kiwi ki bru. Da em ai kata ka ex girlfriend, da ni kata ka ex wife le. Tabang di, yow man wi jan yow jooh phi kata ka ex phi. Chisien wa da maya u chynrang ya kynthai, toh maya u ya katæ da ni kawi. Lada u chynrang ym ye u maya ya katæ da ni kawi, dang chad ki khmat u chawi. Ki kynthai boon sien jooh ngiah ki. Hynrei ka pli ka bei ka yong nga, da ngiah ko ya phi, tæ daw. Ym em di tæ sñiaw ko ya phi, neibhah 2 snem 3 snem bait u pynjot phi ki mynsien yong ka, deiwa ya maya phi ar ar le le. Tæ manda wiar i tæ maya ka ya phi, tæ e ka phi, tæ leh phi ka kamni tæ. Ym poi chiwon chiwon leh. Mem sñiawthooh mi, nga neitu wan maya hok wan ya ka tæ. Manda dep ka maya hok tæ thok skor wan ka nga tæ nga leh ym sñiawsih o. Wa ha dep i kular ka jingyathoh tæ toh. Yoh hi nong katkam u kular ki phah ka nga u e. To, to, to. Yong phi u to, to. Nga toh u klam e ka se. Bye. U tai de than tæ. Yow beiñ ka bei u ka ye ra khein ka u ksaw. Hakhmat yong nga pathan ong ko ksaw, mem kam khon ka wet ko. Katæ manda chah set ko, nda swiu. U wan ya sait i hok yong ka. U ksaw toh u ksaw sakhiat sa u tai. Lada man ksaw tang ka u tai, tæ mem hi di tang u ta. Lada man ksaw le, ko ka bei le ka ksaw hi. Katwa ong ko ri ko u khon ko ksaw ne. Tæ kamni so man. Katæ ka bei u ya lati u ong khon ksaw tæ, hadooh katæ ka bei le man ksaw sakhiat ko. Tæ kamtæ hi se. U ksaw tæ kha ko, u ksaw hi, u bru tæ kha ko, u bru hi. Uf. Ya chem ki para ki ksaw ki tu. Tang u yoh chwa ka pun kset tæ honi o. Yung ka le. Katwa u Blai u leh ka dem rap. Tæ i lad u Blai u ing ka yung ka sem ko, skor ko. Pli ka rad. Tæ i skim ka tæ ka sorkar ka le. Biang dap ko. Ka ma yoh ka mynchwa. Itu ri u bang ko. Sñiaw i ñiah wa lai rap to khon ko. Kmen sang wa da chai tram. Sñiaw ym ye de tang batai le. Tangwa Blai Kynrad khublei chibun ini waroh le wa yarap ya nga. Ha o tæ nga man ka nongpap. Tæ phi o, u man u hok. Tæ daw yarap phi o Blai hynrei. Map ya nga Blai Kynrad. U bakla u im nadooh sdang. Ym jooh kheiñ kor o. Yaryngieñ yong nga, map ya nga. Sñiawsih sa nga chirukom hynrei leh ka man dep u dep. Map ya nga. Leh pha, yow sñiawsih e. Ym em sñiawsih o. Wa sñiawngooh ya u Blai wa da chait phi tæ. O, kamtæ se nga leh ngait nood o. Nga leh ong ya phi, i ngooh bha ya u Blai lada ka jot lada chitom, lada chait, lada nang, lada dooh, lada yoh, lada man ka da man leh, i ngooh bha ya u Blai neibhah teiñ teiñ toh i u Blai i ka jingtynjuh tæ. Nga pait u Blai tæ fie yong i mo. Tangwa nga na ai tæ katu katu leh. Ym em sñiawsih tæ ym em ong o. Wei ni ki katu ne sa ki nga nga yooluti bha da u chait ya ne. Hynrei i skhet u Blai nga jingchait. Sñiaw ym ye hi de ya u batai. Kamjooh leh tharai toh i u Blai nga nga nong. Ka chu lai leh nong u Blai bi booh poh mynsien. Jooh em de booh de wi de ar. Nga ya jan ma di wa ym booh u Blai poh mynsien nong. Nga sih ha jinglong katni. Man ka kitu ki chynrang ki kat ko yoo kynthai, kat ko bieit, kat ko yoo kynthai, kat ko yoo suk. Hynrei booh u Blai mynsien yong nga. Tang u pait e ki kynthai leh. Sñiaw da man pa bha, ta u em phi ka lok yong nga ha yung. I'm so proud of myself because u ye u Blai booh poh dohnud yong nga. Tæ phi leh ym ye chem u phi nadooh sdang. Ym ye chem u phi nadooh sdang tæ da kylla se jingim yong nga. Tæ ym ye chem u phi nadooh dang khian o. Kwah u im khooid, kam u im khooid phi hynrei kam nga da ni. Ym poi pyrkhat u jia kam ni yong nga. Jingim yong nga man kiwa slem de chilynter. Tæ phi u Blai ong wa ym ka mut iwa da dep iwa da rim. Leh im iwa katni hynrei ym ye ki u man leng itæ iwa da rim. Itæ ki kam ki jooh leh. Nadooh u bien o, hadooh lok ki bru. Hadooh u e u khon o samen. Cha jingjar u pli ka diah yong nga. Yow sar ki pap yong nga leh o. Pynhiar pateiñ Blai ha ka diah o. Kamjooh leh u khon yong nga. Ym ye de u pdiang. Ta to kani. Ong to. Pyrkhat ka mon leh i mynnu lai. Yow du da chait o u poi cha khon. Yow test ka blood yong u. Dep tæ yow, I mean, yow leh DNA fingerprinting yow tip yong khon u khon yong i. He? Man, da sñiaw nang phi lai do chite. Real da sñiaw nang phi lai do chite, ta dukan wan kmen nga leh chana o. Da dang phi lai tet, da ka flight tet, ka flight tet pyn yong em tet. Sula di i nong. Nga leh da chana o phi. Ong, da dang phi lai tæ. Nga hun u khreh katæ katæ pat hi. Ka cha ka chor tæ. Ka bam ka dih tæ thied an ka nong. Bam an ka chalti ka lai. Nga chana katæ mut phi. Ong, lai skhiat i. Tangwa nong khon ai phi. Lada toh skhiat. U khon u mi ban chap u khon ka Rose nong. U e mi tare u khon yong i. I jingim yong o nong ym suk i. Man ka rom man ka ram bha. Ym yoh phi. Katu ka bei mi ban chap leh han phi ya ko chon trait ne. Ya ka Rose. Yong mi ban chap leh chon ka trait ne. Nga dang wa khana ka Yis tæ tip ha. Dang khana ka Jenny. Ka du wan pa wan pa ka Jenny Jenny. Tæ lada ngi toh jingmut chi yung chi sem chi kamtu para jan. Ki khon leh man confuse ki, man klumar khlieh ki. Tangwa la kamtæ leh ym phær ma. Tangwa tip wan e jingskhiat tæ itæ donhi. Phi nong lai noh i mi tæ leh ong phi.